Awˬ ha 12 maˬ, Yawˇbaˆ na e la leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la ve, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 42, ka naˉ ehˉ 1 te leh 17 hk'a gaˬ. Yawˇbaˆ lehˬ, yawˇ te g'a taˍ ve daꞈ jaˇ cheuˬ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ maˇ nawˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ yawˇ nyi mawˬ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha htaꞈ yaꞈ taw ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu leh kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ na maˇ g'a sheˍ ve awˬ pon htawˇ, bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha lehˬ Yawˇbaˆ htaꞈ na e la piˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve awˬ hk'oˆ, hpu shi mawˇ jeˬ htawˇ maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ la piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htawˇ, laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh, hti caˇ hti dawˬ kuiˬ lo laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ leh yaˇ miˇ shehˆ g'aˇ k'awꞈ cawˬ la ve yoˬ. Yawˇ co zuhˬ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh ha lehˬ ha k'a maw chaweh g'a chehˇ taˉ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yawˇ mawˇ la leh suh ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te leh tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ ve chi, G'uiˬsha hk'a dehꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ tehꞈ, dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaꞈ k'aw htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo, neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ yawˇ dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ Aˍbraˍhanˍ ve awˬ lawn hto laˇ shaˍ. Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ pa taw chaw maˇ maˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Awˬ ha 13 maˬ, Aˍbraˍhanˍ yawˇ ve yehˬ htaꞈ teh taˉ leh tawˆ k'ai ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ka naˉ ehˉ 1, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka naˉ ehˉ 4 hk'a gaˬ. Teˇ nyi htaˇ G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve mvuhˇmiˬ, nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi leh nawˬ pa ve yehˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, ngaˬ maˍ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ lo k'ai-oˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ maˇ piˇ laˇ leh, yawˇ hui lehˬ chaw ceuˬ lonˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Aˍbraˍhanˍ lehˬ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ k'oˆ ve hk'e, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ leh hpu shi mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ veu leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Awˬ yanˇ maw chaweh hpanˍ k'ai leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo gaˬ la ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ, Ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve mvuhˇmiˬ lehˬ chi yoˬ.